Dini di pramukhani sengkrak khoromnoi kakhok Morendra Riang bai Samol Riang dini khung ICD Sri rabar thumui nogo kipilphoro bike accident chalai mani poro kalai thanga kalai mani poro kisa borok rok haimyang mani pore borok no Santri Bazar Hospital klang mani pore orni refer rakha jibigo phai jeng tago naithaika mani pore jeng doka kok samane borok condition nya stable no saka tin thana hinai mokol ni section rok ongkha te kaisangka buaga ongkha dakteina hamnai borok ni kami ke Julai bari rago kaisa sunungka bisinga khoroksa bureibo aba haikeno aro je kalaijao burike gani burike 28 go simailni Kancon Soran bona agebo naifika dini te waisa bona thangai visit khaika doctor baba saka bo agene condition botur khai bo imongoi dong norok nimke takho tini aro sab khaisho beika जों इरो फाइसबका जिनि YTF नि सेन्ट्रलनि भाइस प्रेसिडेन्ट सुकेन्दु जिनि रो फाइसबका जक जिनि मिडिया इनचार्ज नीतीश हमका आन ताखो तारपरे का दा बयारो का जों 4-5 जना फाइसब जिनि मथाने आंगो